Kisaswk rangni bagwi drugs baniya khlainairokno phiyogwi rohoro hwnwi koksilsamung kasaka Radhakishorpur thanani OC Babul Das ni phaising. Abono rwgwino SDPO thani deputation yapharlaikha amchaini bwrwirok. Patimung Gokulpur amchaio. Kisaswk rangni bagwi police officers rok drugs baniya khlainairokno yakarwi rwo. Abohaino koksilsamung rwkha Gokulpur amchaini bwrwirok. Hasteo kwbangma chaya lama twi khe drugs baniya khlaijagwi tongo. Aboni bagwino tabukni sikla siklirok hamya chamungo khlaimani nukjagwi tongo. Abohai patimung Gokulpur amchaio nugwi mankha. Gokulpur amchaini kisaswk bororok drugs baniya khlaiwi tongo hwnwi. Aboni yagulo laithani kisaswk sal swkango Raju Miyano amchaini lukurok romwi Radhakishorpur thanani police rokni yago yapharwi rwmani. Phiyaba kisani yagulono kisaswk rangni bagwi a drugs mafia no yakarwi rwmani koktwma. A patimungno rwgwino RK Pur thanani OC ni phaising koksilsamung rwkha amchaini lukurok. যে তারে যে ধইরা আনছে, এই পৌবালি খোলার নাম কিতা জানি? রাজু মিয়া। তারে যেন না ছাড়ে, তে আইনা সাপ্লাই দেয়, এই কুত্তা ওগুলো আইনা সাপ্লাই দেয়, দিয়ার পরে এই পোলাপাইন ওগুলো আমরা সব কুত্তা খাইয়া মরে যাইতাছে, বউ চিনে না, জিবুত চিনে না, বাড়িঘর চিনে না, তারা সব শেষ কইরা লাইতাছে। তে হইছে গাইডটা, তে গাইড মানে তে আনে দূরের থেকে আইনা সেরা তে বিক্রি করে, তার থেকে নিয়ে নিয়ে আমরা পোলাপাইন খাইতে আছে, ব্যস্ত আছে, আমরা পোলাপাইন সব শেষ হয়ে যেতেছে। রাজু মিয়ার বাড়ি কোন জায়গাতে? রাজু মিয়ার বাড়ি হইছে গোকুলপুর, পূর্ব, আরে, না, না, পূর্ব গোকুলপুর, পূর্ব গোকুলপুর, সার অফিসটা দে, সার অফিসটা, এই সার অফিসটার লগে তৈবালির পোলা, তার নাম কিতা? রাজু মিয়া। তে আইনা ব্যস্ত আছে, তে সব শেষ করে লাইতাছে। তারে ধরছো তোমরা, তারে জামিন দিও না, তার কচুর শাস্তি হোক, তার লাগি আমরা সব শেষ হয়ে যাই। কত বছর যাবত এই বিজনেস করে? আজগা 9 বছর, এই বিজেপি সরকার 9 বছর নিয়ে আইছে। এই 9 বছর, এই 9 বছর এই সরকার আইছে পর্যন্ত এই বেচা শেষ নাই। ব্যস্ত আছে আর আমরা পোলাপাইন সব শেষ করে দিতেছে। এখন আপনারা কোন জায়গাতে আইছেন? হ্যাঁ? আপনারা কোন জায়গাতে আইছেন? আমরা এসডিওর কাছে আইছি। Aboni yagulo tei mungsa lama nuhurya wngwi aswk SDPO ni thani deputation yapharlaikha Gokulpur amchaini bwrwirok. Abohaino teibo borokni sanmung Raju Miya mungwi a drugs mafia ni sakao kwrak saktharmung naharjaknani bagwi. Bureau Report, Chini Khorang.